Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana ʻāpī, te hepetoma ʻāpī, tā tātou e tomo atu nei i roto i te aroha rahi o tō tātou Fatu Ietu Metia. Maoti tōna aroha, e nehenehe tātou e fārerei faʻahou nā roto i te rāveʻa tāna i hōroʻa mai i roto ia tātou, e ʻua mātau tātou i te faʻanahoraʻa. I te mau hepetoma atoʻa, i te mau mahana atoʻa, mai te monirē tae atu i te mahana pae, mai te hora 10, tae roa atu i te hora 11, nā te reo Tahiti, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻaore rā, nehenehe atoʻa e parau ē, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea, te reira te parau i tuʻuhia i niʻa i te tuatāpaparaʻa. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, te taeaʻe Sam, e aha te ori i te poʻipoʻi? ʻOia, māuruuru, taeaʻe Philip, nō teie fārereiraʻa, e nō roto i te aroha o te Atua. ʻĀmene. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, ʻoe taeaʻe Tāvini ra, e tuahine Clarita, tō tātou e fārerei nei, te mau ʻore haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E ʻia ora na atoʻa, tō pāʻatoʻa mau taeaʻe mau tuahine, e mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau faʻanahoraʻa. Pōrīnetia nei, e rāpae atoʻa mai Pōrīnetia. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te parau nā te Atua. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, e tuahine Clarita, e aha te ori i te poʻipoʻi? ʻIa ora na maitaʻi te taeaʻe Philip, taeaʻe Anselme, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, te ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia tātou i te mahana, mahana ʻāpī tā te Atua e faʻafānaʻo faʻahou ia tātou. Māuruuru nō tōna maitaʻi, māuruuru nō tōna aroha, māuruuru nō te mea e Atua tei ʻite mai ia tātou i te mau mahana atoʻa ʻo tei hōroʻa mai i te mau maitaʻi nā tātou tā tātou e fānaʻo ra. Hepetoma ʻāpī, tuatāpaparaʻa ʻāpī, e parau ʻāpī nō te mai mau pāpaʻiraʻa moʻa, e hinaʻaro tātou e haʻamāuruuru atoʻa i te mau feiā e haʻapaʻo ra i teie rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa, e tae noa atu i te mau ʻorometua, hinaʻaro atoʻa nei e haʻamāuruuru, mau taʻata tei ātea i Pōrīnetia nei, e tē faʻaroʻo tāmau mai ra ia tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e tō tātou mau ʻutuāfare. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. ʻOia mau, e te vāhi te reira ʻoutou, tei niʻa paha i tō ʻoutou faʻaroʻo te tere ra, haʻapaʻo maitaʻi tō ʻoutou tere, te Atua ʻoutou e pāruru, tei niʻa i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa ʻia maitaʻi tā ʻoutou ʻohipa, e tei roto paha ʻoutou i te fare utuuturaʻa maʻi, i te fare tāpeʻaraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, te faʻataeraʻa atu i roto roa ia ʻoutou. Nō reira i te poʻipoʻi, tē ʻiriti ra tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nā te pure, nā te taeaʻe Anselme e rave mai tā tātou pure. ʻIa, māuruuru. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i tiʻi i te aroha i te hāmani maitaʻi, i vaiiho mai e ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e faufaʻa nā mātou i roto i teie tau, e nō te mau tau atoʻa. E nō reira, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe nō te hōroʻaraʻa mai i te hōʻē taime, ʻia nehenehe mātou ʻia heheu te tahi tuhaʻa o te pāpaʻiraʻa moʻa, i roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa riro te reira e tauturu mātou ʻia ʻite i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i tō mātou oraraʻa, i roto i teie nei ao. Nō reira, ani atoʻa mātou tā ʻoe haʻamaitaʻi, i rotopū i te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i teie nei faʻanahoraʻa. E ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia paraparau i tō rātou ʻāʻau, e tō mātou ʻāʻau tātaʻitahi. Nō te mea, nō mātou pāʻatoʻa teie nei haʻapiʻiraʻa, e ʻia nehenehe mātou ʻia tūtonu tō mātou mata, tō mātou tiʻaturiraʻa, tō mātou faʻaroʻo, i roto ia Ietu, e ia Ietu anaʻe tei pohe nei te tātauro. E ʻoia mau, ʻua tuʻuhia i roto i te menema, ʻua tiʻa mai rā mai te pohe mai, e tē ora nei ʻoia, e a muri noa atu. E ani mātou e te Atua, faʻaʻore mai tā mātou hara, faʻataʻa i tā mātou mau hapa, i roto i te iʻoa o Ietu, tāpura atu mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tā tātou pure. Tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, faʻanahoraʻa tiʻa, mea faʻapūroro tiʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou e mahana toru, e te mahana maha, mahana tāpati farāni, e ʻaita e ʻohipa, e tupu ia te mau faʻaharuharuraʻa, e haʻapāpūhia atu ʻia tae noa mai i te mau faʻapūrororaʻa o terā mahana i muri mai terā mahana. Tā tātou faʻanahoraʻa, mea, i te mea hoʻi e, mea haʻapūroro tiʻa, tē vai ra ia tā tātou nūmera. 40, 45, 59, 60, e tē aroha atu nei tō tātou tāvini, te taeaʻe Mauna, i tā ʻoutou mau uiraʻa, tō ʻoutou mau manaʻo, e faʻaitoitoraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nō reira tē haʻamāuruuru tātou i te Atua i te fānaʻo rahi tāna e hōroʻa mai nō tātou. ʻUa hiʻo mai nei tātou i teie, faʻahaʻamanaʻo ia tātou. I roto i teie, te taʻatoʻaraʻa o teie atoʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻaroraʻa rahi, te ʻaroraʻa rahi o tei tupu nei i roto i te raʻi, e tei tupu noa nei ia i roto i teie nei ao, tā tātou e faʻaroʻo noa ra pauroa te mahana, te mau ʻati, mai te tupu i roto i te raʻi, tā tātou ia ʻite mai ra i teie mahana. Tā tātou tumu parau nō te hepetoma, ʻoia hoʻi, nā ʻite toʻopiti. Hou rā tātou haere mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te tuahine Clarita, ʻua hiʻo mai nei tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te faʻaroʻo o tei faʻaruru i te mau mea atoʻa, e ʻoia mau, ʻia hiʻohia te ʻāʻamu, mea faʻaruru i te mau tāvini o te Atua i te parau o te hāmani noa. Māuruuru teie uiraʻa, te taeaʻe Philip, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava i te hepetoma i maʻiri aʻe nei nō te ʻumeraʻa i tā tātou paraparauraʻa, e haʻaputu vau i tā ʻoe parau i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻore tōʻu ʻāʻau i harahia iā ʻoe e tōʻu Atua. Alors, e tē tā tātou tuatāpaparaʻa i te mau taʻata, i roto i te tamaʻi rahi e tae noa mai ra i teie mahana, haʻamata mai mai niʻa mai te raʻi, e ʻua tae roa mai i teie mahana, e aha paʻi te mauhaʻa tā tātou e nehenehe ʻia mau pāpū tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra te ʻīrava e haʻaputu tātou i te parau a te Atua, nō te aha paʻi tātou hinaʻaro e haʻaputu i te parau a te Atua, tē nā ʻō ra, ʻia ʻore e hara iā ʻoe. E aha paʻi ia te tumu tātou hinaʻaro ai i te haʻapaʻo i tā te Atua, inaha hoʻi i roto i te mau tamaʻiraʻa e ʻarohia ra, i roto pū i te parau haʻavare, e te parau mau, i roto pū i te parau tiʻa, e te parau mau, e te fāriʻiraʻa i te Atua, e aha te fifi e vai ra i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te peu e parau tātou ē, tē vai ra tō tātou faʻaroʻo. Te reira mau tā te Atua e hinaʻaro ra, e ʻere ānei? Nō te mea ʻua ʻite tātou, tō tātou te rātereraʻa i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa i te fenua nei, tē vai ra te mahana e faʻaruʻe mai tātou i teie ao. E aha, tē vai ra ānei hōʻē tiʻaturiraʻa i muri mai i tō tātou faʻaruʻeraʻa mai i teie nei ao, e tē vai ra ānei hōʻē tiʻaturiraʻa ē, e ora faʻahou mai ānei tātou. E nō te aha mai te peu tē vai ra terā tiʻaturiraʻa ra, e aha paʻi ia te mea i tūraʻi ia tātou, ʻia hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te reira faʻanahoraʻa e ora faʻahou mai tātou. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra, tē parauhia ra te parau nā te Atua. E te parau a te Atua, te reira ia te tumu rahi o te tamaʻi i mai te hia tenetere i teie nei. ʻUa hinaʻaro te mau taʻata i ʻite ra i te parau mau, ʻia faʻaʻitehia te parau mau i te ao tāʻatoʻa nei, e tē vai ra te mau taʻata e rave ra i te ʻohipa nō te pāruru haere, nō te faʻaʻore, e tae noa atu i te tūtuʻiraʻa i te Pīpīria. Tē taʻa ra ia tātou e aha mau te fifi e vai ra i reira te tūtuʻiraʻa i te Pīpīria, te hinaʻaroraʻa te taʻata e faʻaʻite ē, e parauraʻa i tō teie nei ao ē, tō teie nei ao ē, nehenehe tō mātou e faʻatere i teie nei ao. E aha rā te fifi? Tē vai ra ānei te fifi? E ʻere ānei te Anselme? ʻOia, te fifi nā te taʻata e ʻimi ra. ʻĀreʻa rā, ʻua vaiiho mai te Atua tāna parau, nā roto mai mau pātereareha, mau perofeta, ʻia nehenehe te taʻata nei ʻia ʻite. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite tē vai ra te Atua mau. ʻOia te arataʻi i tō tātou oraraʻa. Fāriʻi ānei tātou i te reira, ʻaore ʻaita. Teie nei te mahana, nā hea paʻi tātou e ʻite ai? Tē parau ra Pauro, nā te ʻite maori noa i te faʻaroʻo. E nā te parau a te Atua i parauhia mai ra, te ʻite. Nō reira, hia e noaʻa ia tātou te faufaʻa nō te reira, tei roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa. Tā te Atua i faʻaurua i tōna mau tāvini i tahito ra. I roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, tā tātou parau nei te Pīpīria, i reira nei tātou e ʻimi ai te mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou. E te reira parau tei mauhia e te feiā faʻaroʻo i terā ra tau, ʻua riro e tāhitohitoraʻa nā vetahi, e tae roa paʻi terā manaʻo, e haʻamou, e haʻapohe. Haʻapohe. E tē hinaʻarohia nei, i roto i teie nei, haʻamāmū i te parau nā te Atua. E ʻite tātou te reira i roto i te mau pāpaʻiraʻa. E nō reira te haʻapiʻiraʻa tāpati i maʻiri aʻe nei, tē parau atoʻa ra, te parau a te Atua anaʻe hōʻē roa. ʻAita e piti, ʻaita e toru, te parau a te Atua hōʻē anaʻe te riro e arataʻi nō tātou. E pāpaʻi te Taramo, e rāmepa tā ʻoe parau i tō ʻoe ʻāvae, e tiʻarama i tō ʻoe haereʻa. Nā te parau Pāpaʻiraʻa Moʻa e arataʻi tātou i roto i teie nei ao. E riro paha, te mahana paʻi, ʻua tupu paʻi te ʻite i te rahi. E parau nei tātou e ao māramarama teie. ʻĀreʻa rā te oraraʻa pae morale, te huruhuru te ʻāʻau, e psychologique, te hiroʻa taʻata, e te pae vārua, tei roto ia i te tahi pōiri rahi te mahana. I vai noa na te māramarama, e ʻere ānei te Philip? ʻOia. I vai noa na te māramarama i te ʻōmuaraʻa o teie nei ao mai, e mai ai te raʻi. Tē nā ʻō ra, mai te mea ra Tātani. l'ange de lumière. E ʻere te māramarama i te peu o feruriraʻa, ʻua faʻariro atoʻa ʻōna e merahi, nō te māramarama. Nō te māramarama. I vai na te māramarama, e aha rā te ʻōpuaraʻa a te taʻata? Haʻamanaʻo ra tātou i terā, tē nā ʻō ra terā ʻanotau pōiri. ʻAita te taʻata e hinaʻaro ra ʻia vai te māramarama i roto iāna. Tē nā ʻō ra, parau Reformatio, hou rātou te parahihia, e tē nā ʻō ra, la parole de Dieu a donné le sens à notre vie. Nō te mea ʻua ʻite mātou i te parau a te Atua, i riro ai tō mātou oraraʻa, tē vai ra hōʻē auraʻa tō mātou oraraʻa, tē vai ra hōʻē tumu mātou hinaʻaro e ora i te parau a te Atua. Hōroʻa paʻi te reira parau a te Atua, e tumu nō tō rātou oraraʻa, i mau noa ai rātou i te parau mau. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. Terā, ʻoia i te faufaʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. E te reira te hinaʻaro o te Atua. ʻUa poiete te Atua i te taʻata, ʻia faufaʻahia tātou. Nō te mea, nō tōna hanahana. E tā tātou ʻia ʻite mai i te faʻahaʻamanaʻo ʻia ʻaʻe nei tō tātou taeaʻe Anselme, te parau anaʻe a te Atua. Terā paʻi parau a te mau Reformatio, sola scriptura. ʻAita atu i rāpae, te parau anaʻe a te Atua. E ʻaita noa i navaʻi i te parau a te Atua, e te mau faʻaroʻo, te faʻaroʻo anaʻe, te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo, tiʻaturiraʻa i te Atua. E te parau nō te aroha faʻaora anaʻe. ʻIa atu te tahi mau faʻanahoraʻa a te taʻata. Te aroha faʻaora o te Atua, la grâce seule. E ʻua haʻapāpū mai te reira haʻapiʻiraʻa tā tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō te mea, e tūʻati mai te reira haʻapiʻiraʻa i niʻa i tā tātou e hiʻo ra i te hepetoma. Nō reira, e te taeaʻe Anselme, tē ʻiriti ra tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, ʻoia hoʻi te parau nō nā ʻite toʻopiti. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava tāmau ē, tē māhea nei te ʻaihere, tē māheahea nei te tiare, ʻāreʻa te parau a tō tātou Atua, e tiʻa ia i te vai maitaʻi ra. E aha te tahi manaʻo mātāmua roa o teie nei hōroʻa i niʻa i teie ʻīrava? I niʻa i te ʻīrava, tō manaʻo te tahi nei, niʻa paʻi tā tātou ʻīrava, tē māhea nei te ʻaihere. ʻOia, te ʻaihere, e te mau mea atoʻa o roto, te ʻaihere, te mau tiare, e te mau mea atoʻa o roto tō tātou oraraʻa. E tae atu i te mea, e te fare, hāmani tātou te fare, mea paʻari mai te haʻamataraʻa, e tae hoʻi i te mea, ʻaita e fātata, e haere, e māhea. E te pae hopeʻa ra terā ʻīrava e hōroʻahia mai, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te parau a tō tātou Atua, e tiʻa ia i te vai maitaʻi ra. E manaʻo nei vau, tē vai ra tā tātou hiʻoraʻa pāpū maitaʻi i teie mahana. E roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e faʻaʻite ra tātou, tā te ʻenemi, e mau rāveʻa e ʻimi nō te faʻatīnaʻiraʻa i te Pīpīria, ʻia ʻore ʻōna i ʻite faʻahouhia. Mai teie mahana, tē fānaʻo nei tātou e taiʻo i teie parau, e tē tiʻaturi nei, tē vai nei i roto i tō mau ʻutuāfare, mau taeaʻe, mau tuahine, e Pīpīria atoʻa tā ʻoutou. Haʻamanaʻo na paʻi tātou i mūtaʻa iho ra roto i terā ʻanotau pōiri e parauhia ra, ʻua ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamou roa, ʻeiaha te parau nā te Atua i ʻite faʻahouhia. Teie mahana tē taiʻo nei tātou. Tautini matahiti i muri mai, eʻita te parau nā te Atua e mau, e vai ā ʻoia, e a muri noa atu. ʻĀmene. E te tuahine Clarita. E aha, terā, mea pūai i teie parau, e mau te mau mea atoʻa, ʻāreʻa te parau a te Atua, e vai e te mai. Te vāhi maere, ʻaore rā te vāhi ʻoaʻoa, ʻua pāpaʻihia paʻi te reira mau faʻanahoraʻa i roto i te Pīpīria. E parauhia te reira mau parau, mau parau tohu. ʻUa tohu anaʻe mai. ʻUa ʻite anaʻehia, ʻua ʻite anaʻehia e aha te mau ʻohipa e tupu. Hōʻē noa hiʻoraʻa tā tātou, hōʻē noa hiʻoraʻa ʻoaʻoa tā tātou e hōroʻa, haʻamanaʻo tātou ia Aperahama. Parau ra te Atua iāna ē, ʻa faʻaruʻe i tēnā vāhi tā ʻoe e faʻaea ra, ʻa haere. Tē nā ʻō ra nā roto i te faʻaroʻo i mau ai, faʻaroʻo Aperahama i te reira. Terā rā, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite ʻo Aperahama ē tē vai ra hōʻē pātireia e tīaʻi mai ra iāna. Et pourtant, nō te roʻo nei te faufaʻa ʻāpī, mea faufaʻa tahito. ʻAita e parauhia atu te parau, ʻua ʻite ana rātou. Teie te auraʻa, te mau parau atoʻa i pāpaʻihia, ʻua tohuhia, e ʻua ʻite rātou. Tātou i teie mahana, te mau parau i tohuhia, parau nei, parau nō tō haʻapōiriraʻa nō te 1260 matahiti, te hāmani ʻino noa raʻahia te mau Teretitiano. ʻUa tohu anaʻe i roto i te Pīpīria. ʻIa paraparau anaʻe tātou, haʻapiʻihia te reira mau parau nō te Reformatio. Mau parau atoʻa i te Pīpīria, parau nō te faʻaʻore, nō te hinaʻaroraʻa e faʻaʻore i te parau nō te Pīpīria, teie e piti mau ʻite tā tātou e tuatāpapa i te hepetoma. Mau parau atoʻa i te reira i te Pīpīria, e tā tātou i ora mai na, tā tō tātou mau pātereareha i ora mai na, mau pipi i ora mai na, e tē ora noa ra tātou i teie mahana, tē nā ʻō ra, e haʻafifi te ʻenemi i te ʻōpereraʻa i te parau a te Atua. Noa atu i teie mahana ē, mea rahi te mau taʻata, tē pure ra i te Atua, tē taiʻo ra i te Pīpīria, tē vai ra rā te fifi i roto. E ʻere ānei? E tē vai ra te fifi i roto, tē nā ʻō ra, nā tā ʻoe ra parau e arataʻi iāʻu, tā ʻoe anaʻe parau e te Atua te mea māramarama. Nō te haʻamāramarama i tō teie nei ao. Non, alors, i roto i te Ioane 1, pene 1 ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua te māramarama. E i roto iāna ʻaita e pōiri. Nō te aha paʻi ia te taʻata hinaʻaro ai e haʻapōirihia te parau a te Atua? Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. Taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava, e vai te parau a te Atua, e tiʻa ʻōna i te vai maitaʻi. ʻIa hiʻohia rā te ʻāʻamu, ʻia hiʻo paʻi tātou i te parau nō te tereraʻa mai te faʻaroʻo i roto i teie nei ao, mai te mea ra i roto i te tahi puʻe tau, ʻua ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa, nō te haʻamōrohi roa, haʻamoʻe roa i tōna parau, ʻua tupu te tahi mau faʻanahoraʻa. ʻOia mau, mea pāpū maitaʻi, te tahi vāhi tāʻu hinaʻaro parau ra Philip, teie tā tātou e tuatāpapa ra teie mahana. E mau parau ʻua pāpaʻihia i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao. ʻUa tohu mai mai tā te tuahine Clarita parau, ʻua tohu faufaʻa tahito, mau ʻohipa e tupu terā tau, terā tau. Mea i roto rā i te hōʻē huru, ʻaita paʻi tātou hiroʻa maitaʻi. Mea teie mahana rā, tā tātou e tuatāpapa, ʻua ʻitehia i roto i te oraraʻa o te mau pātireia farāni, roto i te hau farāni, i roto i te mau ʻohipa i tupu, roto i te oraraʻa poritita, te oraraʻa faʻaroʻo, i terā ra anotau. Nō reira parau, e ʻere nā tātou, e ʻere nāʻu teie parau i hāmani. ʻUa pāpaʻihia i te ʻāʻamu. E ʻore noa atu ā te tahi pae e fāriʻi i te parau tā tātou e faʻahiti i teie mahana, nehenehe ʻoutou haere hiʻo i roto i te internet, e te parau nō te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻohipa i tupu. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, te parau ra, te mau tenetere, mau tenetere. Te parau nā te Atua, ʻua vāvāhihia, ʻua faʻahuruʻehia, ʻua ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamou i te reira. E ʻia ʻore, e mea, ʻua faʻaruʻehia. ʻAita noa i niʻa iho i te Pīpīria, mea te mau taʻata rā ʻo tē tiʻaturi ra paʻi, te mau taʻata e fāriʻi ra i te Pīpīria, e haʻapiʻi ra ia rātou, hāmani-ʻino-hia, taparahihia, tāpeʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e tae roa atu te tahi pae haʻapohehia mā te tāninaraʻa i te auahi, te auahi. Te auahi. Nō te aha? Nō tō rātou fāriʻiraʻa e riro te Pīpīria, e te parau nā te Atua e arataʻi nō rātou. Tā tātou rā, tāʻu rā parau ra teie mahana, noa atu teie mau rāveʻa atoʻa i ravehia. I roto i terā ārea 1260 matahiti ia. E nehenehe tau mahana roa. Mea roa. Hōʻē tau, tā te Pīpīria ia tohu mai. 1260 matahiti. Terā hāmani-ʻino-raʻa, tā te mana faʻaroʻo i te anotau Roma, e faʻaʻohipa i niʻa i te mau taʻata, e fāriʻi i te ʻevaneria a Ietu Metia. Mea noa atu rā te reira mau faʻanahoraʻa tā te taʻata i rave, tē vai nei te Pīpīria i roto i tō tātou rima, e nehenehe tātou e taiʻo, tē vai ra te Pīpīria, ʻaita e mou. E nā vai, e nā vai, nō te mea tē vai ra teie mahana, e teie mahana, ʻua ʻūʻana roa atu te Pīpīria, te puta rahi roa aʻe teie e hoʻohia nei i roto i teie nei ao. Nō reira, e te parau ana, ʻua tano mai te terā ʻīrava parau ra, e māheahea, e here, e māheahea te tiare, ʻāreʻa te parau nā te Atua e parau mai ra, e vai e a muri noa atu. Tā tātou i ʻite nei, mea rā hōʻē parau haʻapāpūraʻa, e parau concret, hōʻē haʻapāpūraʻa mau teie, nō te mea tē taiʻo ra tātou i te Pīpīria i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, terā, tē ʻite ra ʻoutou te ʻanaʻanatae paʻi i roto i te parau, nō te mea, tē vai noa ra te māramarama i roto i tā tātou hiʻoraʻa, e parau te vaha, tā te māramarama e hōroʻa mai nei te tuahine Clarita. E te vāhi māere, māuruuru nō terā mau haʻapāpūraʻa, e te vāhi māere i roto i te mau taʻata paʻi, terā mau taʻata e parauhia mau reformatio. Mau feiā, nō roto i te faʻaroʻo, nō roto paʻi i te hōʻē oraraʻa faʻaroʻo. Haʻamanaʻo ra, e hōroʻa na tātou hōʻē hiʻoraʻa nō Martin Luther. E aha ʻōna? Hōʻē tiʻa pāpū nō roto i te Katorita Roma, nō te faʻaroʻo Roma paʻi ia. E te hōʻē mahana ʻia nehenehe haere atu i te vāhi mea taiʻoraʻa puta, tē ʻite ra ʻōna i teie puta, teie puta e Pīpīria. I tōna taiʻoraʻa. Donc, i roto i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo, mea ʻē tā rātou faʻanahoraʻa, e mea ʻē te faʻanahoraʻa. ʻUa ʻite tātou, mea ʻē te faʻanahoraʻa a te Pīpīria. ʻUa ʻite tātou, ʻia hōhora anaʻe tātou i te parau a te Atua, e arataʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou, ʻia ʻite i te parau mau, tē nā ʻō ra, nā te heheuraʻa i te parau a te Atua, e roaʻa mai ai te māramarama. Nō te mea, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ʻīrava aʻenei ra, tā te Atua te parau māramarama, ʻaita paʻi te Atua e faʻaʻite i te pōiri. Alors, e tō rātou ʻiteraʻa i teie mau parau, e māere rātou, nō te reira te mau feiā faʻatere faʻaroʻo i te reira tau, e haʻapōiri ia rātou, e taparahi rātou e haʻapohe, ʻeiaha paʻi te māramarama ʻia ʻitehia e rātou. Parau nō te mea, parau nō te faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra mea ʻo Martin Luther, tē nā ʻō ra ʻōna ē, e faʻapoʻotiʻahia ʻoe nā roto i te faʻaroʻo, eh? La justice, eh? Nā, e faʻapoʻotiʻahia ʻoe nā roto i tō ʻoe faʻaroʻo. E aha te ʻohipa i tupu ia Martin Luther? ʻUa riro mai ʻōna hoʻo te hoʻo o te mau reformatio, tuiraʻa o te ao nei, e ʻo te taui i te oraraʻa o te mau feiā ʻo tē hinaʻaro e peʻe i te parau mau. Amen. ʻOia mau, ʻua ʻite tātou e te taeaʻe Anselme. ʻIa feruri paʻi tātou i te ʻohipa i tupu i niʻa i te mau ʻaito o te reformatio, e faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē taʻata ʻo Tyndale, nāna i haʻamaitaʻi i te huriraʻa o te Pīpīria, nā roto i terā mau reo i ʻite-ʻore-hia e te mau taʻata i terā tau e Wesley, ʻua huri te taʻata. E, ʻua ʻite rā tātou i te mau ʻohipa ʻino i ravehia e rātou, te mau haʻavīraʻa, ʻua horohia rātou i te haʻavāraʻa, ʻua hāmani-ʻino-hia rātou i te hōʻē taime, te uihia, te ui ra te tiripuna ia Tyndale, ʻo vai paʻi te mau feiā, tē hinaʻaro ra i te, ʻo vai te mau feiā i muri i tāna faʻanahoraʻa i hoʻo rahi paʻi te Pīpīria. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Tyndale. Terā hoʻi Pope e faʻatere ra i te vai, nāna i hoʻo, nō te mea ʻua hoʻo ʻōna, ʻia tūtuʻihia te mau Pīpīria. ʻIte rā tātou e vai te parau a te Atua i te vai maitaʻi i tōna mau e te taeaʻe Anselme. ʻOia, mea pāpū maitaʻi te hiʻoraʻa nō William Tyndale. E ʻōna paʻi i muri mai te au John Wycliffe, e pohe ra John Wycliffe, ʻua ʻite e taʻata Paratāne teie nei, roto i terā mau reformatio, te ʻeue mitiare, e hiʻo nei te tareni, te faufaʻa tā rātou i ʻō mai, maori rā, ʻia nehenehe, ʻia neneʻihia te Pīpīria, ʻia nehenehe te paʻi mau taʻata riʻiriʻi e taiʻo. Nā ʻoe iho paʻi taiʻo, nā ʻoe tuatāpapa, e nā te Vārua Maitaʻi e haʻamāramarama mai iā ʻoe. E ʻua ʻimi Tyndale te mau rāveʻa. Terā ïa, ʻua neneʻi ʻōna te puta, e mai te mea rā, ʻaita i faʻaʻite e aha te rahiraʻa. ʻIa na rā, ʻāfaʻi mai terā mau Pīpīria i te fenua Purutia, Heremani, neneʻiraʻa. ʻIa na rā, ʻāfaʻi mai i roto i mea fenua Paratāne, ʻua ʻite teie mea ʻepikōpo. E terā rāveʻa Pīpīria. E roto hoʻi ia terā manaʻo i tō rātou tiʻa faʻaroʻo, ʻia haʻamouhia. Tāna rā ʻohipa i rave, haere ʻōna hoʻo mai terā Pīpīria, e nehenehe hōʻē. E hoʻo mai ʻōna tei niʻa i te moni rahi roa. E roto i tōna feruriraʻa, ʻāfaʻi ʻōna tānina. E ʻua tāninahia terā mau Pīpīria tā Tyndale. Tāninahia mai te nahoʻa rahi taʻata. Manaʻo ra, teie nei, ʻua mou, ʻua pau terā mau Pīpīria, e ʻite ʻōna e tae. E ʻua ʻitehia nā Tyndale, ʻia na rā i haʻavāhia ai, mai tā ʻoe parau ra, tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa, tē uihia ra ʻōna. Nō te mea, muri mai te reira, te moni roaʻa mai tā terā ʻepikōpo, roaʻa nō teie moni faʻaʻohipa, nō te neneʻi faʻahou, nō te mea, moni rahi, ʻua rahi atu te Pīpīria tāna i mea i neneʻi. ʻIa ʻitehia terā ʻāʻau tae paʻi tōna, tē ui ra paʻi tōna haʻavāhi. Nā vai paʻi ʻoe tauturu i neneʻi, ʻoe neneʻi noa te Pīpīria, neneʻi noa te Pīpīria. Terā ïa tā ʻoe parau ra, ʻia na e pāhono atu ē. Nā te ʻepikōpo e Durham. Nāna i hoʻo i tā Pīpīria, e te moni roaʻa mai, faʻaʻohipahia e au nō te neneʻi rahi atu ā te Pīpīria. Tē ʻite ra tātou, te mea rā, manaʻo ka taʻata e mōrohi teie parau nā te Atua. ʻĀreʻa rā i te arataʻiraʻa a te Atua, e nehenehe ʻōna, e nehenehe paʻi te taʻata e roaʻa te māramarama mai, nā hea rā, te faʻaʻūʻana roa atu, e te mahana, e hiʻo nei au, e tāʻu tuatāpaparaʻa, mai te mea ra, tā tātou Pīpīria reo rau Tahiti. Nā terā mau mitionare Paratāne i tae mai ai iō tātou, e fānaʻo ai tātou i teie mahana nei. ʻAita mau haere roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Tātou te ʻōtiʻa e roa. E te vāhi maere, te vāhi maere paʻi, ʻaita paha rātou e hiroʻa ra. Rahi roa atu te mau feiā faʻaroʻo o te reira tau, i te ʻōpaniraʻa i te mau taʻata hinaʻaro ra e ʻite i te parau a te Atua, rahi roa atu rātou i te hāmani-ʻino-raʻa, rahi roa atu te parau mau i te havaiʻiraʻahia. Nō te mea, horo atu ra te tahi fenua ʻē, fenua ʻē. ʻAua e rātou i horo i fenua ʻē, fenua ʻē, e ʻite ai tō teie nei ao ē, tē vai ra te parau a te Atua e ʻere ānei. Mea e hoʻi te tāninahia atu ē, mea tē hiroʻa ra ānei rātou ē, te ʻohipa hape, te ʻohipa, e ʻere paʻi te ʻohipa nehenehe tā rātou i rave, ʻua riro te reira mau rāveʻa e haʻapurara i te parau mau a te Atua. ʻOia, e pāpū mai teie, teie nei, e manaʻo te taʻata i tāna rāveʻa nō te tūmāraʻa, ʻaore faʻaʻore roa, nīnā roa te parau nō Pīpīria, te Atua rā e faʻaʻohipa. E, nō reira, te parau atoʻa ra i roto i te Hepera pene 4, ʻīrava 12. E parau nā te Atua, e parau ora paʻi. E nehenehe te parau pohe. E nehenehe paʻi te hōʻē puta e taiʻo nei, hōʻē puta e piti, e toru paʻi e taiʻo ra. Puta ʻaʻamu paʻi. E ʻoʻe matapiti. Teie, e ʻoʻe matapiti, e haʻapiʻi noa ʻōna, e aʻo mai ʻōna, e faʻaʻite atoʻa mai ʻōna, ʻua hape ʻoe. E nāna atoʻa e faʻatītīʻaifaro tō ʻoe hape, nō reira, e puta ora te, e puta ora roto i te parau nō te tautururaʻa, mea puta ora atoʻa ra nō te vai noa nei a te aro mai te mahana. ʻEita e mau. ʻEita e mau, ʻeita e mau. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, e te tuahine Clarita, ʻoia, e puta ora. Nō reira, e tomo tātou i teie nei, i roto i terā tuhaʻa mātāmua o tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi te parau nō nā ʻite e piti. E taiʻo atu tātou i te mau ʻīrava, nō te mea, e au ʻia taiʻohia te mau ʻīrava, ʻia māramarama maitaʻi tātou ē, e aha te parau e faʻahiti ra i roto i te parau nō nā ʻite e piti. Taiʻo mai ʻoe e te tuahine Clarita, ʻaore, ʻo pere tātou. Nā roto i te reo Māʻohi, e? Nā, ʻĀpōtarupo i te pene 13, pene 11, mai te ʻīrava 3, tae roa atu i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, e nāʻu e poroʻi i nā faʻaʻite toʻopiti nāʻu ra, ʻia tohu rāua mā te ʻahu i te ʻahu paʻau. E ʻia hōʻē aʻe tauatini, ʻia 260 i te matahiti. Taʻa ra tātou 1260. ʻO nā ʻōrive e piti ra teie, e nā rāmepa hoʻi e piti i tuʻuhia i mua i te aro o te Atua, o te Fatu o te ao nei. ʻĪrava 5 atoʻa. E ʻia rave ʻino mai te hōʻē ia rāua ra, tē pūroro atu ra te auahi nā roto i tō rāua vaha, e pau atu ra tō rāua ʻenemi. E ʻia rave ʻino mai te hōʻē ia rāua ra, e nā reirahia ʻoia e pohe roa atu. ʻĪrava 6. ʻĪrava 6, tē nā ʻō ra, e mana tō rāua ʻia ʻōpani i te raʻi, ʻeiaha te ua ʻia maʻiri mai i tō rāua mau mahana tohuraʻa ra, e mana hoʻi tō rāua i te mau pape ra ʻia faʻariro ei toto, e ʻia tāʻiri i te fenua i te mau pohe atoʻa nei, ʻia hinaʻaro rāua ra. Māuruuru maitaʻi i te taiʻoraʻa mai te tuahine Clarita, nō te mea, tē ʻite ra ia tātou, e manaʻo na au ia ʻoutou e faʻaroʻo mai, mea rahi te mau tāpaʻo, ʻaita paha feruri e māramarama ra, tāmata ia tātou i te tātara, nō te mea, e ʻere atoʻa te mau parau i te mea ʻōhie ʻia māramarama. E au i haere marū noa, e te taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 3, e nāʻu e poroʻi atu, e aha te manaʻo e nehenehe e tātara mai i roto i terā ʻīrava mātāmua, haere marū noa tā tātou tātara. E nehenehe ʻoia, nā niʻa e hiʻo nei tātou e mau parau tohu teie nei, te tahi paha uiraʻa mātāmua atoʻa, e hiʻo tātou, ʻia ʻitehia, ʻo vai paʻi teie nā ʻite e faʻahitihia ra, ʻo vai paʻi ia teie nā taʻata, ʻo Mōte ānei, ʻaore rā ʻo Aperahama ānei, nā te Pīpīria rā tātou e arataʻi mai. ʻOia mau, ʻoia mau. I roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, nāʻu e poroʻi i nā faʻaʻite toʻopiti ra. E toʻopiti ā nāʻu ra. ʻO vai te parau nei, ʻo Ietu terā e parau ra. ʻO Ietu terā e fafau ra ia Ioane, i pāpaʻi i te parau ā. ʻO Ietu ia terā e nāʻu e poroʻi i nā faʻaʻite toʻopiti ra. ʻOia, terā nā ʻite toʻopiti tā tātou e parau ra. ʻO vai paʻi ia teie nā taʻata. ʻIa tohu rāua mā te ʻahu i te ʻahu paʻau. Teie nei, e niʻa i terā uiraʻa mātāmua, ʻaita e tātou paʻau. ʻIa tohu rāua mā te ʻahu i te ʻahu paʻau. Teie nei, terā ʻahu paʻau, te ʻahu ʻoto. ʻOto, e. E ʻere paʻi i roto i te tahi taime ʻōhie, e ʻere i roto i te tahi taime i maitaʻi nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria. I roto rā i te taime hepohepo. E 1260 i te matahiti. Hōʻē tau roa e hōroʻahia mai. Terā. 1260 matahiti. E aha paʻi e tōna auraʻa, e hia paʻi i te tohuraʻahia mai te reira parau. I te hia, teie nei, tei roto ia te Faufaʻa Tahito. E roto i te Faufaʻa Tahito, maori, Taniera. Tohu mātāmuaraʻahia teie parau nei. Terā ia roto i te Taniera, i te pene 7, ʻīrava 25. Mā pae. Mā pae. E hiʻo mai tātou, Taniera, pene 7, e te ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra. E te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo te parau ia i te parau faʻaʻino i te teitei ra. Tē faʻahiti ra nei, te parau nō te hōʻē ariʻi, e te parau i te parau faʻaʻino i te teitei ra. ʻO vai paʻi te teitei ra? E nehenehe tātou i te ʻoiʻoi, ʻo vai te teitei ra? ʻAita atu mea teitei ā te Atua mana hope tei hāmani i te raʻi. ʻAita rā tātou e tātara, ʻo vai terā parau, parau faʻaʻino. E pau hoʻi te feiā moʻa nō te teitei ra iāna. Teie nei terā mana, e rave ana te tahi ʻohipa nō te haʻapauraʻa i te mau taʻata o te Atua. Te Atua. E te reira, e mana hoʻi, e ruri e te taime, e te mau tau, e te mau ture. Terā mana, hinaʻaro ʻoia e taui i te tau, te faʻanahoraʻa te tau, e taui atoʻa i te ture. Te ture, te parau ia nā te Atua. Nō reira, e arataʻi nei tātou, e tē nā ʻō ra muri mai, e tuʻuhia mai hoʻi rātou i tāna rima, e hōʻē aʻera tau, e nā tau, e hōʻē tau vāhi. Tē ʻite ra ia tātou i terā tau. I roto ia teie faʻaʻiteraʻa, teie tohuraʻa, nā hōʻē tau, nā tau, te hōʻē tau vāhi, ʻia mātutu anaʻe hia, roto i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, e noaʻa mai ia terā 1260 matahiti. ʻO Taniera tei faʻaʻite i te tohu terā. Tē taiʻo nei tātou i te ʻApotarupo. Tē faʻahoʻi faʻahou mai nei. Terā, terā parau i tohuhia i te tahito. Tē vai mana noa ra. Faʻaʻite atoʻa ra mai tātou i teie mahana, te parau, te puta, ʻo te faufaʻa tahito, ʻaita ʻōna i mōrohi. ʻAita ʻōna, ʻaita paʻi ʻōna i tahito, ʻaita i pē. Nō te mea tē faʻahoʻi mai ra, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra te puta ʻApotarupo, teie puʻe tau. I roto i terā puʻe tau, te parau nō te hāmani ʻino rahi, te parau, mau taʻata o te Atua, i tō rātou mau pāpūraʻa, i te parau nō te Pīpīria. Faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria. Te tahi manaʻo tē vai ra faʻaʻite. Tuahine Clarita, i te manaʻo. Tē hinaʻaro nei vau hou paʻi tātou e, enfin, ʻia parau anaʻe te parau nō terā paʻi pātireia e ʻimi ra i te rāveʻa nō te raveraʻa i te parahiraʻa o te Atua mai terā e taiʻo ia Horete. I te Taniera. Te Taniera. Mea, manaʻo, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te parau nō Taniera mā e te hopoiʻatiraʻahia e Nepukaneta. E Nepukaneta i Papuronia. Tē haʻamanaʻo ra tātou, ʻua hōroʻa te Atua i te hōʻē moemoeā i te ariʻi ʻo Nepukaneta, e ariʻi e teie nei ʻaita ʻōna i ʻite ʻo vai ra te Atua. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻārepurepu tōna feruriraʻa. ʻAita ʻōna e taʻa faʻahou, ʻua ʻite ʻōna i te mea tāna i ʻite ra. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻite ʻōna, ʻua ʻite ʻōna, ʻua ʻite ʻōna, tē ʻōna e tātou i te Taniera pene 2, e ʻohipa te faʻaʻārepurepu i tōna feruriraʻa. Nō terā ʻōna e hinaʻaro ai ē, ʻia māramarama, e aha te ʻohipa tāna i ʻite, nō te mea te ʻohipa tāna i ʻite, ʻua faʻahuru ʻē te reira i tōna feruriraʻa. Alors, nō te haʻapoto noa mai, i roto i te tāna moemoeā i ʻite, ʻua ʻite ʻōna teie tiʻi. E? E tiʻi, e te upoʻo ʻauro, e mea, mea tae mai i ʻō nei, i te poitrine, e mea, mea, i te ʻōmua, e mea moni, e haere mai nei, te vāhi i te ʻōpū, e veo, e tae mai i raro, e ʻāuri, e ʻo te haere i te vāhi taʻahiraʻa ʻāvae, e mea ʻānoʻi te ʻāuri, e te ʻaraea. Haʻamanaʻo ra tātou, ʻua ʻite tātou i te mau pātireia tā tātou, ʻua tuatāpapa mai ra te mau feiā haere haʻapiʻiraʻa i terā tau, ʻo vai te pātireia, mea, i faʻahōhoʻa ana iāna i te pātireia o te ʻauro. Pātireia mea, ʻo Papuronia hoʻi i terā tau, tē nā ʻō ra, Papuronia ʻua ora mai ʻōna te matahiti 605 e tae noa atu i te matahiti 539, hou ia Ietu. ʻO tē haere mai nei Mete Peretia, ā? Pātireia ia e hōroʻahia atu hoʻi e mea e veo, e rē, ā? No. E veo? ʻĀrio, terā. ʻO tē haere mai ē i niʻa iho i te mea, e tae ra mai i te pātireia Roma, te anotau ia i haere mai ai Ietu. Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, parau na tātou i teie piti nō, mau les témoins, mau ʻite. Tō te faufaʻa ʻāpī, e ʻua faʻaʻitehia te parau nō Ietu, déjà, i roto i te faufaʻa tahito. Tahito. E ʻere ānei. Nō parau ʻia orahia mai, ʻia māramaramahia mai. Te haereraʻa mai Ietu i te taime o te hau Roma. Tē taʻa ra ia tātou, tupu atu ai te mau fifi, hoʻi atu ai Ietu i niʻa i te mea, i niʻa i te raʻi, haere atu ai te mau pipi e poro i te parau mau, e mai reira mai te haʻamataraʻa te mau hāmani ʻino ra. ʻIa hoʻi aʻe mai rā tātou i niʻa i te ariʻi, parauhia ra i te Taniera mai tā te mea, Anselme parau ra Taniera. Pene 7. Pene 7. ʻO Taniera ia te nei, te maha ʻanimara. Te riona, te tāpā, e te nemera. Te nemera, e tae mai i te ʻanimara, ʻaita e taʻa ia ʻo te ʻanimara. Tē nā ʻō ra mea mehameha. ʻAita i ora iāna. E roto i te reira ʻanimara tāna i ʻite, ʻaita, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite ʻo Taniera, ʻua hōroʻa ʻōna i te ʻō nō terā ʻanimara nā mua atu. E mau ʻanimara nā mua atu, e faʻaʻite, e hōhoʻa te reira nō te mau pātireia tā tātou i ʻite aʻenei ra, ʻo Papuronia, ʻo Mete Peretia, e pātireia Hereni. E tae mai te maha o te pātireia tē nā ʻō ra, mea mehameha te ʻanimara. Nō te mea, tē ʻite ra ʻōna te ʻanimara, 10 tōna tara, e roto i terā 10 tara, hō mai nei hōʻē tara, hōʻē tara naʻinaʻi. E toru tei topa. E toru tei topa atu. Mau pātireia anaʻe te reira i tīaʻi ana te tara naʻinaʻi. Nō, hinaʻaro roa nō te haʻamārama mai ia tātou, e ʻere paʻi mau parau teie nā te mau ʻāti vini te mahana hitu i hāmani. I hāmani. Nō te mea rā ʻua pāpaʻihia, e ia au i te mau tātararaʻa i ravehia mai i roto i te mau ʻāʻamu o teie nei ao, ʻua ʻitehia ʻo vai rā teie mau pātireia. Tē nā ʻō ra te tara naʻinaʻi, hinaʻaro ʻōna, vaha tōna. E vaha tōna, e paraparau ʻōna, nō te faʻaʻino i te teitei. Tē taʻa ra ia tātou, nā te Iteraiti nā faʻaʻino i te teitei ra, e te hinaʻaroraʻa e rave i te parahiraʻa o te Atua. Mea nāhea ʻoe hinaʻaro e rave hōʻē parahiraʻa nō hōʻē, i hōʻē parahiraʻa o te Atua. Te tiʻa. Nehenehe paha ʻoe e parahi nui te vāhi teitei ra, ʻite ra ʻoe nehenehe e rave i tōna tiʻaraʻa. Tē taʻa ra ia tātou. Nehenehe ʻoe e parahi nui hōʻē parahiraʻa teitei, tōna rā tiʻaraʻa, ʻite ʻoe nehenehe e rave. Tu peux être enseignant, mais sans prendre la direction. Tē taʻa ra ia tātou, nehenehe ʻoe e rave tōna parahiraʻa, mais ʻite ra tōna tiʻaraʻa e roaʻa iāna ʻia rave. E nā te reira ia faʻanahoraʻa, hinaʻaro ʻōna e hāmani ʻino i te parau mau, tūtuʻi i te Pīpīria, hāmani ʻino i te mau feiā e hinaʻaro ra e haʻamaitaʻi i te Atua. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clary, terā, māramarama i te parau a te Atua, ʻua tohu āteahia, ʻua tupu te mau parau, e tei roto ā tātou i te reira mau parau, e faʻaʻite haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻua ʻimihia na te mau faʻanahoraʻa e te taeaʻe Anselme, ʻia tupu paʻi i te reira mau. E te faʻaʻite roa i te parau, i nā ʻō nei terā parau nō terā ʻahu. E ʻite ra tātou ē, e auraʻa tōna. I roto i terā tau, ʻua ʻahuhia teie, teie mau taʻata faʻaroʻo, ʻoia, te mau Teretitiano mātāmua ia. E, ʻia au paʻi terā, e hoʻi mai ia tātou i terā ʻīrava 3, nā ʻō ra, e nāʻu e poroʻi i nā faʻaʻite toʻopiti. ʻO Ietu terā poroʻi, tē vai ra terā nā faʻaʻite toʻopiti. ʻAita tātou i tā tātou ra. Nō te mea terā ʻīrava e muri mai, e muri mai tātou i te, teie nei, tē nā ʻō ra, e tohu rāua. E parau ia tā rāua e faʻaʻite, ʻia hiʻo nei mai tātou i tā tātou manaʻo, hiʻo mai, ʻo Taniera, ʻua tohu mai ʻoia. ʻO Taniera ānei teie, e hōʻē ia terā tiʻa, ʻo roto i nā ʻite toʻopiti nei, ʻua tohu. ʻUa tohu rāua i te ʻahu paʻau. Terā ʻahu paʻau, ʻahu ʻoto, ʻahu fifi, ʻahu mea, le deuil. Deuil, nō te heva ra. Heva. Heva. Terā, e ʻite mai tātou roto i te ʻāʻamu i teie nei ao, te ʻāʻamu teie nei ao, roto i terā anotau pōiri, parauhia roto i teie nei ao, Moyen Âge. Teie nei, ʻo vai te faʻatere i reira, terā ia mana faʻaroʻo Roma Pope, nāna e faʻatere ra te mau mea o teie nei ao. I roaʻa iāna te mana hope, nō te haʻapaʻoraʻa i te reira tiʻaraʻa, maori rā ia te taime, te ʻēmepera Roma, ʻo Justinien, nā ʻō ra ʻōna, e vaiiho atu ʻōna tōna tiʻaraʻa poritita. I te reira taime, mau mai nei te mana faʻaroʻo Tatorita Roma, terā tiʻaraʻa faʻaroʻo, faʻatere faʻaroʻo, e terā tiʻaraʻa poritita, mai te ʻēmepera ra te huru. Raro aʻe te reira mana ra, e aha ia tōna mana hiʻo noa atu tātou i teie nei. E mana hope ia tōna, i niʻa i te mau faʻatereraʻa o te taʻata o teie nei ao. Teie nei, roto i teie nei ao i terā tau, tē ora atoʻa ra teie mau taʻata Teretitiano, tē tiʻaturi i roto i te parau tā Ietu i vaiiho mai, i roto i terā oraraʻa faʻaroʻo, ʻia faʻaʻitehia te ʻevaneria. Tiʻa ra mai te mana faʻaroʻo Roma Tatorita, tiʻa na atoʻa te tiʻaraʻa poritita, haʻamāmū ra ʻōna te mau mea. E te reira, i roto i terā ʻahu faʻaau, tāpeʻa tā te ʻīrava e parau ra, ʻua tohu rātou mā te ʻahu faʻaau. Maori rā, ʻua faʻaʻite rātou te ʻevaneria, i roto i te hōʻē faito, roto i te heva, roto i te ʻoto, roto i te peʻapeʻa, nō te mea tē ʻimihia ra e haʻamou te nūnaʻa taʻata, ʻia haʻamouhia parau nā te Atua. Nō reira, terā ia tā te Pīpīria faʻaʻite ra, e ʻua ʻitehia te reira, e ʻua faʻaʻite paʻi mea te puʻe tau. ʻAhu faʻaau, e ʻia 1260 i te mahana. E tē hia atu ā paʻi te haʻapāpūraʻa. E te parau nō terā anotau pōiri, Moyen Âge, parauhia i roto i te reo popaʻā, ʻua haʻamata ia terā matahiti 538. Te taime teie mana faʻaroʻo i te amoraʻa i terā tiʻaraʻa poritita, e terā tiʻaraʻa faʻaroʻo. E 1260 matahiti, ʻua hope ia i muri aʻe terā matahiti 1798. Nā vai faʻatupu te reira ʻohipa? Nā Napoléon. Te ʻēmepera Farāni. ʻUa hinaʻaro ʻōna i tōna tiʻaraʻa, teie nei, e aha ʻōna e taʻata ʻaro nō Farāni, ʻia tiʻa ʻōna i terā tiʻaraʻa ʻēmepera. E aha tāna tītauraʻa, ʻia nehenehe te Pope i Roma, ʻia haere mai e faʻahei iāna, faʻatāhinu iāna ei ʻēmepera i te fenua Farāni. Pātoʻi ra te Pope. Te Papa, ʻaita ʻōna e hinaʻaro haere, nā ʻōna, ʻo ʻoe tē haere mai iāʻu ra, ʻeiaha nāʻu e haere atu iā ʻoe ra. E ʻite ra tātou, terā tiʻaraʻa poritita tōna. E terā tiʻaraʻa faʻaroʻo, ʻaita ʻōna e hinaʻaro e fati raro aʻe iā Napoléon, ʻo ʻoe Napoléon tē faʻaroʻo iāʻu. ʻAita rā Napoléon i vī, tono ʻōna tōna tenera, ʻaita e nehenehe i te taʻata ra, e mea nei. E mea, i te reira ia te mea i mou ai terā 1260 matahiti. Tā te Pīpīria terā e faʻaʻite. E Tā tātou e tātara nei, roto ia te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻua ʻitehia te reira ʻohipa i te tupuraʻa. E te tīraʻahia terā pōpē, Pisces. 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 ʻAore rā, e tāpeʻa iho nei Berthier. Nā tōna mea, nā Général Berthier, haere ia terā pōpē Pisces. ʻAore rā, mea farāni, e ʻua pohe roa ʻōna. Tāpeʻa i te fare ʻāuri. Tāpeʻa i te fare ʻāuri, e ʻua pohe ʻōna i farāni. E nā Napoléon hoʻi e faʻahei iāna hoʻi. Nāna hoʻi e rave te hei, tūni tōna upoʻo. Teie nei, tē ʻite ra tātou terā veʻa taʻata, e ʻimi taʻata tāna faʻanahoraʻa, e rave hinaʻaro nei, e rave terā tiʻaraʻa, rave terā mana, terā mana. E parau ra nā te Atua, ʻua tauʻenahia mai. Tō ʻoe mana, tā nō roto i terā 1210 matahiti. Māuruuru taeaʻe, pardon. Māuruuru taeaʻe Anselme, tō ʻoe te reira tātararaʻa, terā tiʻi tā Nepukaneta i ʻite. Nui te peʻau ʻāvae, ʻānoʻihia. Tapuaʻe ʻāvae. E te mea, le fer, te ʻāuri. E te ʻārae. E te ʻārae. ʻĀnoʻihia, e ʻere paʻi e pātiri ana e ʻānoʻihia a te mea, a te le réveil, mea religieux, te tiʻaraʻa faʻaroʻo, ʻua ʻānoʻihia. I reira, mea nā reira, mau taʻata, e reira mau feiā faʻaroʻo teretitiano, mau feiā, tē nā ʻō ra, tātou tā Roma, eh? Nā Roma, mea, c'est une religion romaine, eh? Nō reira, nō te mea, nō te reira, nā te mau feiā faʻatere o te reira mau ʻĒtārētia e faʻanaho ra. ʻO te ʻume i te mau taʻata atoʻa, ʻia tupu hoʻi ia hau aho e fifi i rotopū i te mau feiā faʻaroʻo, e te mau feiā e faʻatere ra i terā pātireia, e terā pātireia. Māuruuru maitaʻi, terā, te māramarama ra ia tātou i terā ʻīrava 3. Taeaʻe Anselme, haere mai tātou i roto i terā ʻīrava 4, tē tātarahia ra te parau nō nā ʻite ʻo tei tā ʻoe i taiʻo mai nā ʻō nei ia. ʻO nā ʻōrive e piti ra teie, e nā rāmepa hoʻi e piti i tuʻuhia i mua i te aro o te Fatu o teie nei ao. Terā, tē faʻahitihia ra taua nā. ʻAe, te parau paʻi, e nā ʻōrive e piti ra teie, e nā rāmepa hoʻi e piti ra. Teie nei parau nei tātou parau nō te ʻōrive, mā ʻōrive ia. E te faufaʻa rahi i te hinu tō te ʻōrive, parau nō te hinu. Hinu. E aha te hinu e faʻaʻohipahia, i terā ra tau, i roto i te tētene i te mētēpara, tē vai ra nā rāmepa e hitu, les sept chandeliers, tē vai ra terā nā rāmepa e hitu, e te hinu ʻōrive, tē faʻaʻohipahia nō te tūtuʻiraʻa i te mau rāmepa. ʻAita e hinu, ʻaita e ʻānoʻi taʻa-ʻē-hia, terā e hinu ʻōrive. Teie nei, tē vai ra, mai te mea ra tē matara mai ra ia tātou te parau nō nā ʻite e piti. Nā ʻōrive. Te faufaʻa tahito. Pāpaʻihia paʻi e te faufaʻa tahito. Te faufaʻa tahito e faʻaʻite mai. Te parau ia nō te ʻōrive. E te parau ra e piti. E piti ʻōrive. ʻAita rā e faʻaʻitehia mai te reira e aha ra. Nā terā hinu ʻōrive tā tātou ʻite, e nehenehe ai te rāmepa e ʻia ʻama. ʻAita e hinu, ʻaita e rāmepa e ʻama, e rāmepa hoʻi, vai hoʻi te rāmepa, ʻaita rā ʻōna e ʻama. E haʻapāpū ra te roto i te faufaʻa tahito, parau nō te tētene, e hinu ʻōrive e te faʻaʻohipahia. E hiʻo nei tātou i te ʻApotarupo, ʻaita ʻōna e parau mai te mea, te haʻapāpū mai te faʻahouhia ra, e te parau nō te ʻōrive. E piti ra, e piti ʻama, e nā te nau hinu ʻōrive, e faʻaʻama tāmau i te rāmepa. E nā rāmepa hoʻi e piti i tuʻuhia i mua i te aro o te Fatu o te ao nei. Tei mua ʻo Ietu te Fatu o teie nei ao. E teie nā ʻōrive, e mea, rāmepa. Rāmepa, te mau ʻōrive, e piti i mua i te aro o te Atua. Faʻatere teie nei ao. ʻAita e faʻaʻitehia mai te reira tātou, e aha rā te nā ʻite e piti nei. ʻAreʻa paʻi tātou ʻite mai. E, ʻāreʻa rā, nā te Atua te faʻanahoraʻa. Nā te Atua terā rāmepa, nā te Atua te ʻōrive e faʻaʻite mai ia tātou, heheu mai ia tātou i muri mai. Nō reira tātou e parau pinepine ai, te parau a te Atua i te mau e te tuahine Clarita. Nō te mea, nā te Atua te faʻanahoraʻa. E teie nā mea e piti, tei mua i te aro o te Atua. E, ʻia fā te tahi ʻohipa, ʻia faʻahiti te Pīpīria te tahi ʻohipa, tei mua i te aro o te Atua, tōna auraʻa, e vai ā te reira mea e ā tau e ā muri noa atu, nō te mea te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. I vai na te Atua, te mahana, e ānānahi noa atu, e te tuahine Clarita. Māuruuru nō te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa, parau nō teie e piti nau ʻite. I hea, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e parauhia ai te parau nō te Atua taʻa ʻē i te poieteraʻahia teie nei ao, e poieteraʻahia te taʻata. I hea? I hea tātou e ʻite ai te parau nō te pohe mure ʻore, e te ora mure ʻore? I hea tātou e ʻite ai te parau nō te pātireia e tīaʻihia ra, e te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, i hea tātou e ʻite ai? I roto i te parau a te Atua, e te parau a te Atua, E piti tōna faufaʻa, ʻere ānei? Faufaʻa tahito, faufaʻa ʻāpī. ʻIa taiʻo anaʻe ʻoe i te faufaʻa tahito, e ʻite ʻoe e aha te mau ʻohipa tāna e faʻaʻite mai ra i roto i te faufaʻa ʻāpī. E ʻia taiʻo anaʻe ʻoe i te faufaʻa ʻāpī, ʻua ʻite ʻoe, ʻua faʻaʻitehia mai te mau parau i roto i te faufaʻa tahito. E ʻite nehenehe e faʻataʻa i te faufaʻa tahito e te faufaʻa ʻāpī. L'un ne va pas sans l'autre. ʻUa faʻaʻitehia pauroa te mau parau nō te fānauraʻahia mai te Mesia. Tei roto i te Isaia mā, tei roto, tē nā ʻō ra e fānauhia mai te hōʻē Mesia, nā te hōʻē Paretenia. ʻUa faʻaʻitehia mai. Alors, i roto i te faufaʻa ʻāpī, faʻaʻiteraʻahia mai tōna fānauraʻahia mai. E ʻite nehenehe e faʻataʻa ē te faufaʻa tahito i te faufaʻa ʻāpī. ʻIte nehenehe. Amen. Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau. Terā ia, tā te Anselme tātara atu nei, terā paʻi hinu, terā ʻōrive. Terā hinu e tahe noa ʻōna, nā terā hinu e hōroʻa, e faʻaʻama i nā rāmepa e piti tei faʻaʻore. ʻUa vai noa te reira hinu i mua i te aro o te Atua, nā te Atua e arataʻi ra i tāna parau. Noa atu i te tahi taime, ʻua pūʻohuhia, ʻua pāruru te Atua, mai te mea ra, ʻia vai noa. I roto i te taime pāruru ai te Atua teie nei faufaʻa tāna, ʻaita te taʻata i rave, nō te mea ʻua rave, ʻua faʻaʻohipa, terā ia tau reformatio tā tātou i ʻite mai, tā tātou i paraparau mai ʻa toru hepetoma teie nei, nō te mea ʻua ō mai tātou i roto i te parau o te mau ʻaito, o te faʻaroʻo o te arataʻi mai te parau o te faʻaroʻo teretitiano, e tae roa mai tātou nei i teie mahana, terā, ʻua pāruru noa te Atua, te tahi noa mau taʻata, te itoito, te tiʻa, nō te parau ē, eʻita te parau a te Atua e mau. Taeaʻe Anselme, ʻia haere faʻahou mai ā tātou i raro, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 5, e ʻia rave ʻino mai te hōʻē ia rāua ra. Ha! Tē pūroro noa atu ra te auahi nō roto i tō rāua vaha. E pau atu ra tō rāua ʻenemi. E ʻia rave ʻino mai te hōʻē ia rāua ra, e nā reirahia ʻoia e pohe roa atu. Pohe roa atu. Wow. Mea rahi te parau faʻaara. Mea parau faʻaara, mea pāpū. Te rāua, roto nā ʻite toʻopiti ia. Nō te mea nā mua atu, te parau, hōʻē vāhi, te parau, roto i te ʻīrava 3. E tohu paʻi rāua, teie nā ʻite, e tohu paʻi rāua, e faʻaʻite rāua te parau, e tā te tuahine Clarita e parau ra, e faufaʻa tahito, ʻua tohu mai ʻōna te mau parau nō a muri atu, e tae mai roto i te faufaʻa ʻāpī, ʻua ʻitehia te tupuraʻa. E roto tō te faufaʻa ʻāpī, tē ʻite atoʻa ra tātou i parau. Tē tohu atoʻa mai ra te faufaʻa ʻāpī, ʻua tūʻati tāna tohuraʻa e te faufaʻa tahito, te parau, nō te tau a muri atu, e tae mai ia tātou i teie mahana. E tohu rāua. E te tahi hiʻoraʻa paʻi nō niʻa i te parau tohu, ʻoia. Ia Mōte paʻi pārahi i mea, i ʻAifiti, hou ʻoia ʻa ʻiriti e tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻIa tohu na ʻo Mōte i te parau, e riro tō ʻoe ʻānāvai ei toto, ʻua tupu te reira. Mea rahi atu te mau ʻohipa, nā pohe 10, ʻoia. Tātou, Mōte i tohu, ʻua tupu te reira. Nō te mea, nā te Atua i hōroʻa mai roto ia Mōte. Terā, hiʻo nei tātou ia Eria. Nō niʻa hoʻi ia te parau tohu. ʻIa tohu ʻo Eria. 3 matahiti i te ʻāfa, ʻaita e ua e maʻiri faʻahou mai te fenua nei. ʻUa tupu te reira, 3 matahiti i te ʻāfa, ʻaita e ua. E tae roa aʻera te taime i parau ai ʻo Eria ē, e ata te haere mai, e topa mai te ua. ʻUa tae mai hoʻi. ʻUa tae mai. I roto hoʻi terā puʻe tau. Terā, tē ʻite ra tātou, terā paʻi parau tohu. I te mea ra, e matara riʻi te manaʻo ia te tuahine Clarita, ʻo vai teie nā ʻite toʻopiti nei. Maori rā, te faufaʻa tahito, tē tohu mai te mau parau nō a muri atu, ʻeiaha nō tōna tau, nō tau a muri atu, mea Taniera. E te faufaʻa ʻāpī, ʻia tohu anaʻe te faufaʻa ʻāpī, mai te mea ra, hōʻē ā manaʻo e tō te faufaʻa tahito. Nō reira, mau tuahine, mau hoa here, mau hoa here faʻaroʻo mai ra, te Pīpīria, e puta hōʻē ʻōna. E piti teie nau ʻite, e vai ra roto i te puta hōʻē, te faufaʻa tahito, e te faufaʻa ʻāpī. ʻAita e puta e nehenehe e ʻānoʻi faʻahou mai roto, e te toru aʻe ia te parau tohu, ʻaita. Nā ʻite e piti tā te ʻApotarupo e faʻaʻite mai ra ia tātou, te faufaʻa tahito, e te faufaʻa ʻāpī. ʻO rāua teie tohu nei, ʻo rāua teie faʻaʻite mai nei, mau parau nō a muri atu. Exact. E tātou te mahara, parau, tē ʻite ra vau te tupuraʻa teie mau ʻohipa. Tae noa atu i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Tē vai ra mau parau rahi tā te Pīpīria, mea ʻaita tātou i niʻa i te reira tuatāpaparaʻa, ʻua tupu i teie mahana. ʻUa tohuhia mai e tae hōʻē taime, tā hāmani ʻino ra. E ʻia tae hōʻē taime, e tā hōʻē faʻahou, e faʻahoʻi, e ʻimi i te mau mana faʻaroʻo, ʻia hōʻē faʻahou. ʻUa tohu te Pīpīria, faʻaʻite mai, e ʻua ʻite tō tātou te reira tupuraʻa, terā matahiti 2000, 2017, 2017. E ʻohipa rahi te tupu i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i te fenua nei, i roto i te ao tāʻatoʻa nei. Te tupu ra, Nā vai tohu mai? Nā te Pīpīria. Nā te Pīpīria. E nehe rā nā te mahana hitu. Nā te Faufaʻa Tahito, e nā te Faufaʻa ʻĀpī i tohu mai, e tātou rā teie mahana nei, tē ʻite noa ra tātou te tupuraʻa. E tapitapi ā ia tātou, feaʻa tātou te parau tā te Atua i fafau mai. Mau pāpū anaʻe, hoʻi anaʻe i roto ia Ietu. Amen. Hōroʻa mai te parau faʻaara, e rāmepa tā ʻoe parau i tōna ʻāvae, e tiʻa rā mai i tōna haereʻa. Nō reira, nā te Atua tātou tauturu mai. E au rā teie parau ʻia faʻaʻitehia, ʻia ʻore te taʻata i tae atu i te manaʻo mai, ʻua ʻite ʻoutou i terā mau parau, ʻaita rā ʻoutou i faʻaʻite mai. Tē taʻa ra ia tātou i te parau nō terā e piti nau ʻite, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i te ʻApotarupo, ʻua ʻahu rāua i te ʻahu heva. Tā tātou e tuatāpapa mai i te taime hāmani ʻino raʻahia te mau ʻĒtārētia, te mau Teretetiano o te reira tau, ʻua ʻōpanihia rātou ʻia faʻaʻite i te parau, parau nā teie e piti nau ʻite. Nāhea tātou e parau e piti nau ʻite, te mau parau tā tātou e taiʻo i te Faufaʻa ʻĀpī. ʻUa pāpaʻihia i te Faufaʻa Tahito. E mau te Faufaʻa Tahito, ʻua haʻapiʻihia. Tē nā ʻō ra ʻEtetaria i te pene 4, ʻīrava 11 i te 12, tē nā ʻō ra. E uiraʻa teie. ʻUa parau atu ra vau, nā ʻō atu ra iāna. E aha teie nei puʻe ʻōrive e piti i te puʻe ʻatau, e te vairaʻa rāmepa, e te pae ʻaui atoʻa ra. ʻAtau e te ʻaui, ʻua parau faʻahou atu ra vau, nā ʻō atu ra iāna. E aha nā ʻāmaʻa e piti o nā ʻōrive ra i te hiti o nā faʻatereraʻa ʻauro, faʻataheraʻa ʻauro e piti o tei maniʻi mai te hinu ʻōrive nō roto ra. ʻUa parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra. ʻAita ʻoe i ʻite i teie? ʻUa parau atu ra vau, ʻaore, e taʻu Fatu. ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻo nā taʻata toʻopiti teie i faʻatāhinuhia ra, ʻo tei tiʻa i mua i te aro o te Fatu o te fenua atoʻa nei. Mea nāhea ʻoe e tiʻa i mua i te aro o te Fatu, te parau, i te parau a te Atua. Haʻamanaʻo ra tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te parau nā Paretetina 10. E tā rātou mau rāmepa. Tē nā ʻō ra e pae. Tē vai ra hoʻi hinu i roto, e pae rā ʻaita. Nehenehe paʻi tātou e, nehenehe tātou avoir des lampes, nehenehe tātou tē vai ra tā tātou mōrī, ʻaita rā, e ʻanaʻana ra. ʻAita paʻi, ʻaita hinu, ʻaita vārua, ʻaita hinu. Voilà, te parau nō te hinu, e parau nō te Vārua Maitaʻi, ʻaita hinu tō roto, e ʻite hoʻi e ʻama, e faʻaʻino hoʻi i roto i te pōiri. ʻAita anaʻe hinu tō roto, ʻaita anaʻe Vārua Maitaʻi. Faʻaʻino hoʻi i te pōiri. E pohe te rāmepa. E pohe te rāmepa. ʻOia mau, nō reira, e te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻahari e taime parau paʻi tō tātou e nehenehe e tātara pauroa, nō te poto ra i te mea, ʻua tāpeʻa noa hia i te mea faufaʻa. E ʻite ra tātou i roto i te ʻīrava 3, te ʻīrava 4, tē faʻaʻitehia ra te reira mau parau. I roto ra i te ʻīrava 5, te ʻīrava 6, ʻua tāmatahia ana i te tāpeʻa, i te faʻamōrohi, i te haʻamāmū i te parau nō tā te Pīpīria e parau ra, ʻua tāmatahia. ʻIte mau, e ʻite ā mau, e ʻite mau i teie mahana, e ʻite mau ananahi. Tē nā ʻō ra i te ʻīrava 5, e ʻia rave ʻino mai te hōʻē ā rāua ra. Tē pūroro atu ra te auahi nō roto i tō rāua vaha, terā ia Faufaʻa Tahito, Faufaʻa ʻĀpī. E pau atu ra tō rāua ʻenemi, e ʻia rave ʻino mai te hōʻē ā rāua ra, e nā reirahia ʻoia e pohe roa atu. ʻIa taiʻo tātou i te mau pāpaʻiraʻa a Pauro, te haʻapāpū ra ʻo Pauro. E ʻia tae tātou i mua i te haʻavāraʻa, haʻavāhia tātou, ʻia au i te ʻohipa tā tātou i rave. ʻĪrava 6. E mana tō rāua ʻia ʻōpani i te raʻi. ʻIte ra tāua e te mana i roto i te parau a te Atua. E mana rahi tō roto. ʻIa noa te Faufaʻa ʻĀpī, nō te mea mea rahi te mau manaʻo e iriti ra. ʻOti parau i roto i te Faufaʻa Tahito, nā te mau ʻāti Iuta te reira, ʻere. E mana tō rāua, ʻaita i parau ia, e mana tōna, e mana tō rāua. E ʻeiaha te ua ʻia maʻiri mai i tō rāua mau mahana tohuraʻa ra. E mana hoʻi tō rāua i te mau pape ra, ʻia faʻariro ei toto, e tā te taeaʻe Anselme i haʻapāpū ia tātou, terā ia parau i tohuhia e Mōte, e te mahana i tohuhia e Eria, tē haʻapāpū noa ra te parau a te Atua. E ʻaita te parau tohu, ʻia māramarama rā tātou e, e aha te hōhonuraʻa o te mau parau e faʻahiti ā, i reira tātou i te hanahana o te parau a te Atua. Mea ʻanaʻana te parau a te Atua e, i tōna e vai i roto i te pōiri. Tāmatahia ʻōna e pūʻohu, tāmatahia ʻōna e haʻamoʻe, e haʻamoʻe, e haʻaperehi i te parau a te Atua i tōna moʻe. E fāura mai hoʻi nō te mea, e tiʻa mai te mau ʻaito o te faʻaroʻo, nā rātou e faʻaora i te parau e ʻere ānei. Tē nā ʻō ra paʻi te Ioane i te pene 3 ʻīrava 19, tē nā ʻō ra. ʻUa tae mai te māramarama i roto i teie nei ao, terā rā, mea hinaʻaro aʻe na te taʻata i te pōiri, i te māramarama. Nō te mea, tā rātou mau feruriraʻa, e tā rātou mau ʻohipa e rave ra, e ʻere i te mea maitaʻi. E ʻere te mea maitaʻi. ʻIa parau anaʻe te parau, tē taʻa ra tātou nō te parauhia e ʻite, les deux témoins. Nō te mea, te mau ʻohipa i tupu, tei tauhia, ʻua tupu roa, hōʻē hiʻoraʻa. ʻUa parau na ʻo Mōte, e? Faʻaara na ʻo Mōte, faʻarirohia te mea, te pape, ei toto. C'est un témoignage, e ʻohipa tei tupu, ʻua parau te Atua e riro mai te reira. E ʻo Eria tāpeʻa te Atua i te ua. C'est un témoignage, hōʻē te reira parau ʻo tei tupu e ʻua riro ei ʻite. Mea rahi te mau ʻohipa ʻua riro, nō te mea ʻite tātou nei faʻataʻa i te faufaʻa tahito, e te faufaʻa ʻāpī, e mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻita roa atu. Mau feiā e faʻaroʻo mai ra, faufaʻa tahito e te faufaʻa ʻāpī, parauhia ʻōna, la parole de Dieu, te parau a te Atua. E ʻere paʻi e parauhia te faufaʻa tahito, parole de Dieu, non, la parole de Dieu. Māuruuru maitaʻi tuahine Clarita. Te taeaʻe Sam, nō reira ʻoe teie paha, te mau manaʻo hopeʻa roa. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Iakobo i te pene 5 ʻīrava 17. E taʻata mau ā hoʻi ʻo Eria mai ia tātou atoʻa ra, mai ia ʻoe, mai ia au, mai ia Sam, mai ia Clarita. E pure ʻūʻana ana ʻoia, e ʻeiaha e ua. ʻAore aʻera hoʻi e ua i maʻiri mai i niʻa i te fenua nei, ʻa toru aʻera matahiti, ʻa ono aʻera terā i faʻahiti atu i te taeaʻe Sam. E taʻata noa ʻōna mai ia tātou. Terā tō mau ʻaito roa te reformatio. Haʻamatahia mai terā mau ʻaito i ora mai ai te taeaʻe Sam. ʻOia, e pāpū maitaʻi, e nō reira teie mahana nei, mai te peu nā te pae tē vai ra te taʻata e hinaʻaro nei ïa e ʻaro i te parau nā te Atua. ʻAore rā e tūrori i te parau nā te Atua, ʻaore rā te mau rāveʻa taʻa ʻē noa atu, nō te faʻaātea ē te nūnaʻa taʻata e ora ra i te parau nā te Atua, nā te Atua ʻōna e tāhoʻo mai. E ʻere nā te taʻata. E te tahi atoʻa hiʻoraʻa tāʻu i tāpeʻa mai i roto paʻi i te mau tuatāpaparaʻa. Te feiā faʻaroʻo ai. ʻImihia terā mana e faʻatere ra, e haʻamou ia rātou. Taparahihia, hāmani noa hia, tuʻuhia i roto i te fare utu, fare tāpeʻaraʻa. Tāninahia te auahi. E aha paʻi te mauhaʻa tā teie mau taʻata faʻaroʻo, e aha te mauhaʻa tā rātou i faʻaʻohipa, nō te ʻaroraʻa atu. E ui tātou, ʻua ui manaʻo. ʻAita hoʻi rā, ʻaita hoʻi mauhaʻa e Pīpīria ra. E nō te, nō Pīpīria, ʻarohia mai e te ʻaro, te mauhaʻa a te taʻata, nō te haʻamou, nō te haʻapohe. Tē haere noa nei ā rātou i roto i te faʻaroʻo. E aha tō tātou e mōrohi, faʻaroʻo i te Pīpīria, e tupu faʻahou ā te reira mau faʻanahoraʻa i mua nei, e tupu faʻahou. Teie nei, te faʻaroʻo o te mau reformatio, ʻua ʻaro rātou nā roto noa i te parau a te Atua. E te ʻite ra te manuia ra, nō te mea taua ʻoʻe matapiti ra, tā te Hepera pene 4 ʻīrava parau ra, terā ʻoʻe matapiti, tē vai noa ra ʻōna teie mahana, e nehenehe ā tātou e faʻaʻohipa, faʻaʻohipa, e ʻere rā nō te haʻapohe. ʻIa nehenehe rā i haʻamouhia te hara, ʻia ʻitehia te parau mau. E ʻia nehenehe te parau nā te Atua ʻia ʻanaʻana, mai te hōʻē rā mai paʻi ʻanaʻana atu hai pōiri, e ʻia taiao, e ʻia hiti mai, fetiʻa poʻipoʻi i roto i tō ʻoutou nā ʻāʻau. Taua mahana ra ʻo Ietu ïa tē hoʻi mai, nō te tūramaraʻa, te feiā fāriʻi ra, e ʻanaʻana terā rāmepa o Ietu, roto i tō rātou ʻāʻau. Amen. Terā ïa te tumu ʻo Ietu i parau ai i tāna mau pipi, ʻia riro ʻoutou ei ʻite, ʻoutou te mārama mau te fenua, ʻia riro ʻoutou ei ʻite, haere faʻaʻite nō te mea, ʻua ʻite ʻoutou iāʻu. Te roa mau mea, mau miracle, mau temeio, ʻua ʻite ʻoutou iāʻu i te rapaʻauraʻa ia mea, ʻua ʻite ʻoutou iāʻu i te hāmani-ʻino-raʻa-hia, ʻua ʻite ʻoutou iāʻu i niʻa i te tātauro, ʻua ʻite ʻoutou iāʻu, ʻua tiʻa faʻahou mai vau. E aha, ʻo rātou anaʻe te ʻite? E ui tātou, mau pipi anaʻe te ʻite? ʻAita te mau faʻehau Roma i ʻite, ʻaita ʻo Pirato mā i ʻite, ʻaita te mau ʻēmepera i ʻite, ʻaita rātou i ʻite, ʻua ʻite atoʻa rātou. Nō terā, terā ariʻi vahine, terā ariʻi vahine faʻaroʻoraʻa ʻōna i te hōʻē o te mau reformatio. Mary Stuart, tē nā ʻō ra ʻōna ē, tē parau ra ʻoutou mai terā, te parau Pīpīria. E tē parau ra te mau faʻatere o te mea, te faʻaroʻo, e mai terā. ʻO vai tāʻu e tiʻaturi? ʻO vai paʻi tāʻu e tiʻaturi? Tē nā ʻō ra, i te parau tā ʻoe e parau ra, nō te mea paʻi ʻaita e māramarama, nō te mea mea pōiri ʻoe, mea parau nā te Atua te mea māramarama. E faʻaʻite, nō terā te, e piti nau témoin, mau témoin e ʻite nei. ʻUa ʻite rātou, ʻua ʻite te mau mea Roma, ʻua ʻite te mau pipi. ʻUa haere te mau pipi faʻaʻite, te mau Roma, teie nei e aha tā rātou e parau? ʻEiaha e haere parau. E haʻavare, e haʻavare, ʻaita ʻo Ietu. ʻUa ʻite rātou ʻua tiʻa mai. ʻUa haere rātou e parau, ʻeiaha paʻi e haere e parau. ʻŌpanihia, matarahia te mea, iritihia te parau mau, e oti, te tahi paʻi ʻauraʻa ra, ʻua pūʻohuhia, ʻeiaha paʻi e haere faʻaʻite. Terā te fifi, ā? E, mea, te parau ra paʻi Ietu i roto i Ioane pene 5 ʻīrava 39. Tē ʻimi na ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, e tē manaʻo na ʻoutou e noaʻa te ʻite ia ʻoutou i reira. ʻO te faʻaʻite ia tō Ietu parau, tē faʻaʻite ia au i taua mau parau ra. ʻaita rā ʻoutou e haere mai iāʻu ra. Nō reira, te poroʻi nō tātou i teie mahana, haere iā Ietu ra. Amen. ʻO Ietu te māramarama o teie nei ao. Amen. ʻIa fāriʻi tātou. Ah, ouais, voilà. Terā, māuruuru maitaʻi i tō tātou faʻaroʻoraʻa nō te ʻanaʻanatae o te paraparauraʻa nō reira i te pau te manaʻo. Tē nā ʻō ra ʻo Ieremia i roto i te pene 5 ʻīrava 14. E faʻariro vau i tāʻu parau i roto i tō vaha. I tō vaha na, mai te auahi, e teie nei feiā mai te vahie ra. ʻIa pau atu rātou. Nō reira, te parau a te Atua, mea pūai te parau a te Atua i tōna mau. ʻIa riro teie auahi tāmā i tō tātou ʻāʻau, mai te faʻahiti atu na, e maitaʻi roa tātou i teie mahana, nō te mea, te reira noa te hinaʻaro o te Atua, ʻia ora tātou. E ʻere te hinaʻaro o te Atua i te haʻamauraʻa i teie nei ao, ʻere. ʻIa ora rā tātou. E tauturu mai te Atua ia tātou i teie mahana, a te tuahine Clarita e faʻaoti mai tā tātou pure, e faʻaoti ra. Māuruuru, māuruuru tō tātou faʻaroʻoraʻa mai i te mau paraparauraʻa. Ananahi tuatāpapa mai ia tātou i te mau tau mea parau tohu. E tāmau ʻahu ā tā tātou tuatāpaparaʻa nō ananahi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o teie mahana, e pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra e Iehova. Teie nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau, i te ʻiteraʻa i tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Tauturu mai ia mātou e te Fatu ʻia ʻore mātou ʻia huna i tā ʻoe ra parau mau ʻia nehenehe rā tō te ao nei ʻia ʻite. E te mau mea atoʻa tā mātou i taiʻo i roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa mau, ʻua riro te reira ei arataʻiraʻa i tō mātou mau feruriraʻa, tā mātou mau tiʻaturiraʻa, mātou e tō mātou mau ʻutuāfare, e tae noa atu i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tūraʻihia, ʻia heheu i tā ʻoe ra parau, ʻia ʻimi i tā ʻoe ra parau e te Fatu, e nā tō ʻoe Vārua Maitaʻi e haʻamāramarama i tō rātou feruriraʻa, e tō mātou feruriraʻa, ʻia ʻite mātou e ʻohipa tā mātou e au ʻia rave, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai ia mātou, e hōroʻa atoʻa mai te māramarama nō mātou i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau, nō te mea, ʻua ʻite mātou tē ora ra mātou i te hōʻē anotau fifi, anotau hopeʻa, hou ʻoe e hoʻi mai ai, e hinaʻaro ra mau taʻata e ʻite i te parau nō ʻoe, nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Haʻamaitaʻi mātou tātaʻitahi i ʻō nei, haʻamaitaʻi i te mau feiā e faʻanaho ra i te mau haʻaparareraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa i te mau tino ʻorometua, e te Fatu e te mau maha, e teie pure, tē ani ra mātou i roto i te iʻoa moʻa o Ietu tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.